Oke guys, jadi aduh, tapi muka putih sekali. Jadi sore ini torang mo jalan-jalan. Yuks. Torang mo pigi di, ayo, tong dua mo keluar dari, oh, dari situ kang. Iya, iya. Iyo, iyo, nda, Kak Inga kwa mo keluar dari itu dang. Itu ruang. Eh, itu Pantai Bitung. Dah. Oh, tuang, biar ya. Kalau begini udah plesip kita mata. Dari bawah gini. Ayo, torang pe perjalanan. Dulu kita dekat dan cuma ini. Iya. Ada orang sana, ayo, tuh orang perkosa orang. Ala tadi lewat sini. Oh, oh. Ini apa tadi besi dia, kang? Iya, itu lah. Maksud mo pikir kwa mo iko dari sana kan, jalan dang pantar tuh. Jadi iko sini. Sana ya, tabungkar lah. Lina pe doka da bawa kang. Main joki. Jadi dia biasa kok ja bawa. Apa? Andika. Si ja bawa. Pigi di apa itu? Eh, ada perempuan di belakang, Jeng. Iya, iya, perempuan. Muka bulan. Iya, dia saudara kalau orang. Ih, udah cuki, dapa dia bapak polisi. Kita bisa. Kurang. Kita hati-hati sekali nih, air gatal tuh, gatal. Ini tuh depe nama koala, guys. Kenapa dia bawa? Tangkap Andika. Ada Andika yo, Ma. Nako na tahu sih. Mai torang. Apa dia bapak polisi? Torang tuh lalu begitu no. Tuh zaman-zaman apa dang? Oh iya, ya, itu. Oh. Tanya kasih kunci setir motor sana kali dong yang mau. Eh, tatambor. Mar lama kelamaan gaga sih, tapi pirang ini. Warna. Utan so 2 menit. Mo baroko, mar Andika da haga-haga. Jadi bilang perahu. Jauh gas torang pe perjalanan sampe sana. Aduh, duh. Tau kalau dapa lia ini. Apa dia apa polisi? Aduh, duh. Sana guys, itu ada orang itu, sampe situ no. Jauh torang dua. Pokoknya begitu jo guys. Bye. Pokoknya itu no kegiatan cewek Bolsel. Mo lia kalau torang mo ta keluar sampe di apa situ. Oke, bye.